Hih lai pan i dahpihna pulak kawmin ah thu i ngetsak theih nadingin ah kizasak hang. I Jubilee ding zong hong nai tektek ahih manin ah a kuamah khempeuh i piakkhiatna, hanciamna, thungetnate zong Topa'n a namtui biakpiakna hong sa, hong nunget ding ahi zongin ah hong na en kha ding hih Khalkha a om nawn lo. Cimnuai hih biakinn ah hong kikhawm ngei, a mapang ngei, tuma kum 50 sung bup ah a gamtang ngei, a zahtakhuai Pasian nasemte, thu um mi, i nu i pa, i makai masa, i pu i pate, i nute, i sanggamte, i muan i suan, mi masate khempeuh zong na om omna pan un ah hih Golden Jubilee hong sim un. Hih Golden Jubilee pen ei a hi, ko a zong hi tuan lo hi, i vekpi a hi ci-in ah hih lai panin ah hong sam, hong tangko ing. Tua ciangin ah ei khangno sung mah ah lungdamna khat leuleu ah Topa'n thupha hong pia, Sunday School siamah zong hong sepsak. Tua ciangin ah Sunday School naupang maw, CE naupang a ei kiang mah pan ah a khangkhia hi, a ka a sem maw, Awi Lel Kim ci leng a thei hon khat om ding, Susu ci leng a thei hon khat om ding maw. Aman zong pasal hong neihsan ta ding ahih manin ah, tua zong hong neihsan ci hang zong, tua mah ding zong i thungetngetna hi maw, tun antang thungenten zong khangnote pasal neih hun ding a, nu dinmun mah, pa dinmun mah hong din theih nading ci-in thu hong kingetsaksak ta hi maw. Tua ahih manin ah, Awi Lel Kim pasal neih nading hangin ah zong lungdampih hang cih hih lai panin ah pulak hang. Amah pen Yangon ah a om hi in ah, tuni mo, sorry, zing ciang thai ciang mo kipi ding, tua ciang ah Kawlpi ah ciah in ah Kawlpi ah mopawi a bawl ding uh hi cih hih lai panin ah a kicing a a thei nuamten hong dong kik khiankhian leu cin maw. A lungzuang a khuangaina um leh zong Topa'n hong hehnem hen cih ding hi mai lo dia, a hoih zaw zong pia lel in cih. Tua amen a citen bel thei kha dia hi ve maw. Khuai meivak in ah nute ading in ah thungetsakna thupha puakna nei ni. CE lam panin ah khuai meivak dingte a kigingsa in i om leh, a khatna ah leitung bupa om nute khempeuh hi ta leh, Cimnuai sunga om nute khempeuh adingin ah khuai meivak in ah thungetsak nuam hang. I pianna nute, nute khempeuh aw, pite khempeuh aw, mote khempeuh aw, teekte khempeuh aw, nite khempeuh aw, sanggam numei nute khempeuh aw, na vekpi un ah zahtakna hong pia ung, hong it mahmah ung. Na pasalte, na tate un hong ngai mahmah, thupi hong sa mahmah hi ung ci-in ah zahtakna hong pia in ah, kong itna uh kilatsakna, kilatsak nadingin ah note hangin ah kipak mahmah hi ung ci-in ah khuai meivak in ah thu hong ngetsak hi ung. Pasian hong itna ka tel baih theih nading un ah nute, Topa'n hong zatte na hih man un ah zong lungdam phadeuh ung ci-in ah hong pulak ung. Denin lasakna tawh zong hong pahtawi ung. Lasakna tawh zong mawhmaina hong ngen ung. Kam le muk tawh ahi zongin ah gamtat luhek tawh nong itna zah uh, nong deihsakna zah uh, nong makaihna zah uh, nong thungetsakna zah uh, nong hilhlam nong lahna zah uh kong zuih zawh loh uh, kong man zawh loh uh, kong telsiam loh uh, nong itnate ka tel zawh loh uh, ka mawhna khempeuh uh hong maisak unla nute aw, tuni-in ka mawhnate uh na khitui mah uh tawh, na cillum mah uh tawh hong valhsak unla, kum sawtpi hong dampih in ah na tu na tate uh le pawlpi le Pasian adingin ah na pilna, na siamna uh, na lungduaina uh, na itnate uh ahi zong na upnate uh kum tampi Topan hong zang lai ta hen ci-in ah nute khempeuh zahtakna pia in ah deihsakna thumna zong nei kawm in ah nute ading khuaimei vak in ah thu ngetsak hang. A nihna ah Pasian na a sem nute kei a kipan innkuan ma tawh, tute tate tawh, inn ma lo ma tawh pangkhawm a, Topa ading hi gaigai a Pasian nasem khempeuh, nu khempeuh zong zahtakna hong pia in ah thu hong ngetsak hi ung. Missionary a sem zong om hang, evangelist zong om hang, home missionary zong om hang. Thungetna tawh ahi zong, antanna tawh ahi zong, khitui naptui tawh ahi zongin ah Pasian na a sem laikung laidal tawh ahi zong, piakkhiatna a tuamtuam a namnam tawh mapang nute khempeuh zahtakna hong pia ung. Topan a thakin sathau hong nilhin hong zang ta hen ci-in khuaimei vak in ah thu hong ngetsak ung. A thumna ah nute innkuan hangin ahi zong, pawlpi hangin ahi zongin ah na gim luat, na tawl luat man un ah a dam lo tampi tak om dingin hong lamen ung. Na dam lohna uh na innkuanpihte sum le pai bei ding, leiba kibehlap ding lunghimawh in a pulak khia ngam lo, natna gil tawh no puapua a thuakthuak a imim a, no tumtak a a khuisasa nu tampi tak om ding cih hong tel ung. Ta khat i neih theih nading kha 9 kha 10 pai loh phamawh in ah, a suah khit uh ciang, ho a ni nang keppih o, ho a u nang na cing o, ho a pa na tawipak o kici thei hi napi in, kha 10 sung nute kia in hong pua, hong gimpih, hong tawlpihna hangin a diakdiak in ah ta nei ngeina nute ahi zong, ta nei ngei lo nu a kici peuhpeuh pen nau inn lam damlohna a tuamtuam ahi zongin ah gim le tawl tampi a thuak nute khe. A lina ah Pasian hong piak pilna siamna tawh ahi zongin ah ma tampi tak, vai tampi tak na ngaihsutna hang un inn ma lo ma tawh kopkhawmin kumpinu nasepna ahi zong, khasum sanna tuamtuam tawh mapang nute, gim mahmah nuteh, tawl mahmah nuteh, haksa sa mahmah nuteh, na lung uh zong a kiat hun tampi om inteh. Topan na mapanna uh company lamah hi taleh, hih kumpinu nasepna lamah hi taleh, NGO lamah hi taleh, a tuamtuam na mapanna uh, na zonna, na vaina khempeuh uh leh na sepna khempeuh uh ah, Topan thupha hong piak ding lunggulh in ah khuaimei vak in ah thu ngetsak ung. Hih kumpi nasepna sungah galkap numei, galkapte zite zong lungkham phadeuh nuteh, palik zong om, palikte zi zong lungkham phadeuh nuteh. Tua mah bangin ah gam sung lamah tapa, tanute, gam sung lamah a taite, a nute lungleng lunghimawh nuteh. Tuate khempeuh zong Topan cidamna, ludamna, lungnopna, khamuanna, matut gualzawhna hong piak nadingin ah hih Cimnuai biakinnpi sung pan khuaimei vak in ah thu hong ngetsak ung. A ngana ah Pasian hong itna kuamah hong deidan lo, pasal numei hong deidan lo a, singlamteh tungah eite tang dingin hong si-in, sihna in len zo loin thokikin mi khempeuh tungah i lei zawh loh ding man, i piak zawh loh ding a khawnkhongin gupkhiat lungdamna, tawntung nuntakna hong pia khin hi ta se mah leh, awlmawh lo, thudon lo, Pasian itna mel tel lo a om nute khempeuh aw, tuni-in thu hong ngetsak ung. Na omna, na dinmun mun uh pan i Pa in hong ngak hi. Topan i mawhna hong maisak hi. Topan i thanemna khempeuh ah hong kompih in ah, hong dinpih in ah, numei a mawh laitak Jesu mai-ah a kipaipih nu tung nangawnah thu khen loin nidang ciangin ah mawh nawn kei in a ci Jesu in i mawhnate hong maisak hi. Zu le sa ah khamtheih guihtheih ah na kidiahna hangin na inn ma na lo ma tampi kipelh inteh. Na tate lungzuang khuangai-in om inteh. Lawngkasa sum deih luatna hangin ah na suktai, na totaina hangin ah na innkuanpihte in na vangik tampi tak hong puakpih ding. Paktatna a tuamtuam ah zongsatna hoih lo tuamtuam tawh tu masiah i mawh i khelh hangin ah tuni a kipan i Topa in i mawhna hong maisak hi. Nang zong hong it in ah kei zong hong it hi. Nang zong hong ngak in ah kei a dingin ah zong Jesu in tawntung innpi hong vaihawmsak in ah nang le kei a ding a sisan hong luan ahih manin a piangthak nai lo nute khempeuh aw, tuni in ah Jesu itna, Jesu singlamteh phungah tukhawm khawlkhawm in ah Jesu hehpihna tokhom zuankhawm ni ci-in ah khuaimei vak in ah hong sam in ah thupha hong puak ung. A gukna ah innkuan pate zonsa tawh zong kham zo lo, kicing zo lo i hih manin ah pate hawmthawh man hi lo, tate it luat man le nuntak haksat luat man, pate dam loh man maw, ahih kei leh Topa hong piak vai tuamtuamte hangin ah sepna, bawlna, zonna, vaina, hawhna, ciahna, thatang tawh nisa khasate ah singpua lo khote gankhawi a ta a hawm nute khempeuh Topa in thathak hong pia hen. Na gim na tawlnate uh Topa in hong koih khong kei hen la, na tha uh hong dawn ding tu, ta hoih, tanu hoih, tapa hoih zong hong pia hen la, mailam hunah na khua-ul kai thaman uh, na gim thaman, na sep thaman uh Topa in hong lungdamsak kik hen ci-in ah thatang tawh, sum zong pai zong sum thalawh nute khempeuh a dingin thu ngetsak un ah zahtakna zong hong pia in ah thupha pai-in khuaimei vaksak hang. Khutsiamna a tuamtuam tawh mapang nute khempeuh zong thupi hong sa ung, thu hong ngetsak ung. Thagui napipi a puankhui tantan, kawng napi a puanphan tantan, siamgan tantan ahi zongin ah khutsiam khesiam tawh nakpi takin ah ka tu ka tate noptuam hen. Zing huan khat, nitak huan khat noptuam hen. A puansilh a khedap ding uh zong kitangsam kei deuh hen ci-in ah tawlnga man lo, ihmut cim lo na tate uh lup khit, naksiat khit, duh teng deih teng ne nangawn, ne ngam lo, gilvah ngam lo a na sep theih bangbang uh sem a ta a innkuan ma hong pang nute khempeuh hong zahtak mahmah ung. Tuhun ciangin ah numei sep, pasal sep cih zong om lo. I vekpi in ah sektawi thei lo zong ki-om nawn lo phial zah dongin ah nute nong khualnate uh na kivak luat man uh hi lo-in a kisam bangin ah nong tat nong hawmnate hang un ko na zi na tate uh, na tu na tate uh ka gil-up vah in ah mi lakah maingal tuam hi ung. Gim kisa, tawl kisa in lungkia lunglengin bah in hong om kei un. Topa in thathak hong pia henla, na khut na khemate hong khumsak henla, vangpha, limpha, damna, khansauna hong pia hen ci-in khuaimei vakin thupha hong pai hi ung. A giatna ah mat le hen a thuak nute, lungsim lamah kolbuh khaukhih a thuak, dena i gensa mah bangin ah innkuan vai, gam vai tuamtuam hangin suakta ngei lo, gim den, tawl den, lungkham den, kilat den, zingsang bang huan ding, nitak bang cih ding, ka tate sangkah nading bang cih ding ci-a lunghimawh den nute khempeuh ading hi taleh, nute gam sung gam puah ut man, lawp man, lungtun man hi lo-in ah, inn ma lo ma khual luat man le i gam sung haksat luat manin ah gampua nangawn pua pialkhia in ah khualzin gamvakna zonna vaina a nei nute khempeuh adingin ah zong thu hong ngetsak ung. Galtai nute khempeuh zong thupha hong pai ung. Na inn na loma khempeuh uh Topan hong puahpih nading, na launa na linna khempeuh pan un ah Topan daihna hong piak nading, nute khempeuh tungah cidam ludamna, Topa mah muang tentana, beel tentana, Topa kiang mah lungkia lo in ah na innkuanpihte uh ading nong kikham zawh nading uh nute khempeuh thupha pai in ah thu hong ngetsak hi ung. A zom in ah meigong nute, pasalten a teek a sih dong khelnang zi deih in ah, ahi hang nute pen meigong sih dong in ah meigong zo hi ci in ah i pu i paten paunak in ah a na neih mah bang un ah, pasal nei kik nuam hi leu cin hong it, hong ngai, hong hel zong tampi om ding hi napi in, ken pasal nei kik leng ka tate genthei lua, tagah lua inteh ci a hong khual hong kom meigong nute khempeuh zahtakna hong pia ung. No hang in ah na tate uh a khuasuak hi ung, lungdam mahmah ung ci in ah meigong nute na gim na tawlnate uh, na lungkham na sinkhamna uh, na lungzuan na khuangaihnate uh Topan heh hong nem hen la, thupha hong pai nading, naupai le thaltang pai ci in ah khangluite in a na gen mah bangin naupai sung khempeuh lungnuam taka ihmut cih zong om lo, duh teng deih teng mala ne le dawn cih zong a om thei lo. Ka sunga nau tawh kilem tam, a sang ka kankhial tam, a niam ka tuk kha tam ci a ut bangbanga a hawh a ciah ngam lo naupai nute khempeuh lungdam hong ko ung. Topan cidamin nau neih theih nading, thupha hong piak nading ahi zong, nauno nei nute khempeuh na ihmut cim lohnate uh, na gilkial na dangtakna khempeuh, na gentheihna khempeuh uh Topan hong maimangsak lo ding hi ci in ah lametna tawh thu hong ngetsak in ah note zahtakna hong pia in khuaimei vak in ah thu hong ngetsak ung. Tua mah bangin ah pasal a lungzuang a khuangaite ahi zong, nu nei nawn lo, nu ngai, nu lungzuang kei a kipan pianna nute ni i bawl sim in ah, i nute a awte i bilkha za in ah, i mitkha i nute luai in ah, ei tum tak in ah, ei puak khop tek in ah lungzuang khuangai, nu ngai, nu lunggulh, nute hang in ah lungnuam lo a thanem zawngkhalte khempeuh Topa in hong hehnem in ah, i nute a om nawn loh hang, i nute a dam lai-a hong hilhte, hong gente, hong thungetsakte, thupha hong paihpaihte, a nuntak sunga nuam sing, lungdam sing, nu ka ta, nu ka tu, pilsi teh ci-a ei tungah lungkima thupha hong paihpaihten tuni dongin angtang hang. Nute aw, khapette ta in, lungduaite ta in, Pasian umte ta in khukdinin thu hong ngetsak lo hi leucin, ko tungah na tu na tate tung uah lungkia in hong om hi leucin, hih ciang ka tun nading uh thu om lo hi. Pasian in ama nasepna a kilat theih nadingin no nute bawl in ah ko a tate hong kem hi, itna hong lak hi ci-in ah sang ka hih man un ah nute khempeuh zahtakna pia in ah lungdam hong ko ung. Topa kammal sim in ah nute ading i thungetnate a hial bawl hi ni. Gimna hun ah Topa in nu a kici, pi a kici mo, nute khempeuh ci ni, nute khempeuh hong en hen la, Jacob Pasian in nute khempeuh hong dal ta hen. Siangtho mun panin amah in huhna hong puak henla, Zion panin nangmah panpihna hong pia ta hen. Na biakpiaknate khempeuh amah in hong phawk henla, na meihal biakpiakna hong sang ta hen. Na lungsim deihna amah in hong pia henla, na geelna khempeuh hong tangtungsak ta hen. Nute khempeuh no hangin lungdam ung. Topan cidam khansawtna, lungnop suahtakna thupha hong pia tek ta hen. Amen. Nute a ding thei teng na omna mun pan un ah nong dinsak nading un ah hih mun panin ah hong zawn ing. A nungta kong biak uh Topa Pasian, van le lei a bawl a, mihing ka nuntaknate uh hong nei a hong uk Pasian, a masa penin ah nang tungah lungdam kong ko uh hi. Tuni Topa Pasian aw, tu hunin ah zong nangma hehpihna hangin ah ko Cimnuai Christian Fellowship pawlpi Topa biakinn sungah nute zahtakna ni a pia thei ding le biakpiakna a pia thei dingin hun hoih hun pha nong piakna hangin ah Topa aw, a masa penin ah na min kong phat uh hi. A nungta kong biak uh Topa Pasian, na mai-ah thunget dinga ka kipat uh ciangin ah mihing ka hihna uh tawh ka picin lohna uh, ka mawhna uh, ka khialhna teng khempeuh uh a thakin ah hong maisak ta inla, hih biakinn sung panin ah lungkituakin ah nute ading hitaleh, pawlpi ading hitaleh, ka thungetna teng khempeuh hong zaksakin thupha hisak ngiat ta in. Nang kiangah hehpih kong ngen uh hi. A diakdiakin ah Topa Pasian aw, tuni Topa biakinn sungah hong pai-in, Topa Pasian aw, nute biakpiakna a nei, na mai-ah a ding thei hitaleh a ding thei lo nute, Topa Pasian aw, tuni hong kikhawm thei hitaleh hong kikhawm thei lo nute, hih mun panin ah phawkin ah amau adingin ah thu ka ngetsak uh hi. A nungta kong biak Pa Pasian aw, a dam lo na tate mimal kim khat ciat damna hong piaksak ngiat in. Lungsim kha pumpi a cidam nute ahi tawntung theih nadingun ah a masa penin ah lunggulh in ah thu ka ngetsak uh hi. Ko tu le tate in ah ka piak zawh loh uh cidamna, ludamna, khansauna thupha nute mimal kim khat ciat tungah om tawntung ta hen. Tua mah bangin ah Topa Pasian aw, lametna a nei lo nute khempeuh adingin ah zong phawkin ah thu ka ngetsak uh hi. Amau nuntakna sungah lametna om tawntung ta hen. Nangmah kiang pan hong pai lametnate amau tungah om ngiat ta hen. Thu ka ngetsak uh hi. Tua bek tham loin ah a nungta kong biak uh Topa Pasian aw, nangmah hong thei nai lo, honpa gumpa hong sang zo nai lo ka nute uh mimal kim khat ciat adingin ah zong phawkin ah thu ka ngetsak uh hi. Nangmah kiang pan hong pai gupkhiatna, hotkhiatna, upzawhnate Kha Siangtho Pasian, ka nute kiang vuah mimal kim khat ciat tungah na hong sem tawntung ta in. Nang kiangah hehpih kong ngen uh hi. Tua mah bangin ah Topa Pasian aw, nangmah hong um nute ahih mah bangun ah Topa Pasian aw, innkuan le pawlpi, minam nangmah deihna tawh hong makaih zo tawntung dingin ah zong ka nute uh Topa Pasian aw, thahatsakin, pilin cimin, na min hong thangsak tawntung nute, hih leitungah itna tampi tak a khahkhia nute ahi tawntung theih nading un ah zong lunggulh in ah thu ka ngetsak uh hi. A nungta kong biak uh Topa Pasian, tua bek tham lo in ah Topa aw, nute hih leitungah Topa Pasian mitmuh a suan le khak a nei nai lo. Topa Pasian aw, nute mimal kim khat ciat zong nangman thupha hong piaksakin i ung ngen lai ung. Tuni in ah Topa Pasian aw, nu ci-in sap ding le Topa Pasian aw, muh ding ka neih nawn loh uh hangin ah Topa Pasian aw, nu hoih nupha hong pia Pasian, na minthang tawntung ta hen. A nungta kong biak uh Topa Pasian aw, kote adingin ah nu dinmun taktak hong laksak den Pasian, tawntung adingin ah ka nu ka pa uh na hihnate, tuni in ah Topa Pasian aw, nu sap ding a nei nawn lo na tate mimal kim khat ciat lungsim sungah a thakin ah na itnate zong ko hong musak inla hong phawksak tawntung ta in. Tua in na minthan nading hi tawntung ta hen. A nungta kong biak uh Topa Pasian, nakpi takin ah lungdam ung. Tuni khuaimei vakna tawh zong nu teng khempeuh leitung bup ah om, nu teng khempeuh le dinmun tuamtuam ah Topa Pasian aw, a om nute khempeuh adingin ah ka thungetnate uh Ciimnuai biakinn sung panin ah ka thungetnate uh Topa nangman a thakin ah thupha hong piaksak ta in. Hih leitungah innkuan sungah, nupa kikalah, nu le tate kikalah, Topa Pasian aw, beh le phung kikalah daihna a bawlzo tawntung, ki-itna kilemna a bawlzo tawntung nute ahi tawntung theih nading un ah zong lunggulh in ah Topa nang kiangah thu kong ngen uh hi. Ka gamvua zong daihna om theih nading nute thungetna Topa nangman tangtungsak in, thupha hong piaksak tawntung ta in, nang kiangah hehpih hong ngen ung. Tua mah bangin ah Topa Pasian aw, tuni ah Topa mun dangdang ah Ciimnuai tate member sung panin ah Topa Pasian aw, mun tuamtuam ah om nute khempeuh zong ka phawk uh hi. Topa a omna ciat vuah cidamna, ludamna, mavang daupaina thupha hong piaksak inla, hih tak tengah om tu le tate tawh Topa thuhoih thupha a kiza zo tawntung dingin kong muang uh hi. Pawlpi in ah ka neih uh leiba teng khempeuh zong hong lohsak ding Pasian nangmah hi teh, na minthang tawntung ta hen. Tuni ciang dong Topa Pasian aw, Golden Jubilee ading piakkhiatna a nei na tate mimal kim khat ciat tungah zong na hehpihna thupha om tawntung ta hen. Tua mah bangin ah Topa Pasian aw, vaipuak hong laksak Topa Awng Awngte company tungah zong na hehpihna thupha om tawntung ta hen. Tua bek tham loin Topa Pasian, tuni nute ni Topa pawlpi in ah piakkhiatna hong neihsakna teng khempeuh tungah hi ta leh, pawlpi sung panin ah mimal kim nute pahtawina hong piaksak zo na tate mimal kim khat ciat tungah na vantung thupha, leitung thupha om tawntung ta hen. Nang kiangah hehpih hong ngen ung. Topa nong it nong hehpihna kicing hi. Topa Pasian aw, a cian lai hun teng khempeuh ah zong Kha Siangtho Pasian nangman hong makaih in, ka zak lai ding uh thute, na thuthuk hong pulak dingte hi ta leh, Topa lasakna phatnate, khuaiate hi ta leh, na khempeuh na minthan nading hi tawntung ta hen. Hih leitungah nu hoih tampi tak omsak inla, nangma deihna tawh a kituak a hong makaih tawntung nute hi tawntung ta uh hen ci-in Topa Jesu min suangin ah thu kong ngen khawm uh hi, Topa Pasian aw. Amen. Tuni nute pahtawina la kong sak ding pen Dawtpi Pa Zam Sian Khai phuahsak Nute Itna cih la hi ding hi. hong siam ta hen. Siangsim thu nelkhawm ding le zaila hoikhawm dingin siamsiam hen Cimnuai Christian Fellowship tun min lawhte. Nu hoih in innsung nuntakna khangsak a cih bangin innkuan le pawlpi ading na manpha hi. Melhoihna beimang thei a, ngaihbanna zong kiam thei. Ahi hang nute itna kiam un bei hun cih om lo. Sei, sei. Tuni nute ni mah le, hih dan a hun hoih, hun pha hong pia i biak Pasian tungah a thakin lungdam ko ing. Tua le hih nute ni ah hun hong pia maw, hiah siamah nu hi ta leh khangno makaite tungah zong a thakin ah lungdam hong ko kik nuam ing. Na bang hiam cih leh, zi hoih pen suang manpha sangin manpha zaw hi. Ci-in ah zi i cih ciangin ah, kiteng, i kitenpihte pen i zi. In ah mopawi khawng ah zong tu in ah amau pen, amau tegel pen, amau pen lia le tang hi nawn lo in ah nu le pa hi cih dan mah zi ahih manun amau pen nu dinmun ah a dingte pen zi zong hi pah ci-in ah a khatna hong gen nuam ing. In ah hih nute i thupitna ka gen ma in ah bang hiam cih leh, kei ka nu tawh ka siasan i khat hong gen pak leng maw. Khatvei kei cim lua e, cim lua in ah phone lawng. Phone lawng in tua leh ka phone ka et et leh ka phone sungah mopawi khawng, mopawi na kibawl ziahziah. Tua leh, aw, ci kei zong kheltat in ah ka pa kiangah, "Pa, kei zong zi hong zonsak lo ding ni a," ka cih leh, "Heh, vet lo bilbel in ah, nang na vak ding leh nang zi, ken kong vaksak ding leh ken zi, kei zi," ci ziah. In ah khatvei ciang ngaihsut huai mahmah in ah tua hong cih ziau hun lai pen ka nu in pen, "Nang naupang na pil na sin hun ding mah le, na pil sin hun ding tu laitak khawng a zi thu khawng gengen lo bang ngiat," cih. Ang cih bek bek ka nu in naih lang sung sermon hong pia suk. Tua leh, aw, ci kei zong bangbang hi ta leh, ci. Tua lai hong sermon ciang ka heh khawng suak pong e. A pan masa pen keimah hi mah napi ing, ahi hang a hong sermon kei uh ciang ka heh suak. In ah ka gen nopna in ah bang hiam cih leh, i hih hong sermon hun lai mah le, gentehna i pa kiangah hi zong, i nu kiangah hi zong, bangci ding, "Pa, tua dan, tua dan, nu, tua dan, tua dan," ci a, i khel bawl ahi kei phial zong, i ciamnuih bawl hun, hong ma hun bangci ding a, hih thu thei mah le, thu thei in ah nute pate khawng ciamnuih bawl thei cih dan hun i tun ma thu pen nuai ah gen nuam ing. In ah hih nute pate i ciamnuih bawl theih hun kum i cin man bang hiam cih leh, i neu tung pek pan a mah le, i nuten bang hiam cih leh, hih amau gil tawh hong pai, tua khit ciangin ah bang hiam cih leh, khat veivei ciang bang kei bang hi leh naupang pen hua thei mahmah, kei bang hua thei mahmah cih ciangin ah, khat vei ciang thumang lo khawm leh kiu bakbak thei e. Ka heh khawng suak leh kiu bakbak thei cih dan ahi hang a, a naupang khempeuh a lem lo cih hi tuan lo. In ah khat vei ciang naungek khawng ka gei ah, zan lup laitak khawng naungek khawng ka gei ah kap leh kei ka heh a suak lua. Ka heh a suak lua. Hi in ah ahi hang khat vei ciang ngaihsun le hang bang hiam cih leh, hih nute i hong itna pen bang hiam cih leh, ei zong i neu lai mah in ah, kei bang hi leh tu laitak naungek kap leh, ka gei ah kap leh, ka heh a suak mahmah hang. I nute in i neu laitakin ah zan ihmu, mah le zan ihmu, tua kim laitak i kah hun khawng ciang a heh suak mahmah ding napi in. Bangci hiam cih leh, "Bawi, na ihmu suak maw, kei zong na gilkial maw? Bang ei, na gilkial maw, na ihmu suak maw, na bang na na ci sa maw?" ci a kipan mah le, i nute pen tua dan a nengneng a kipan a hong it, hong khual nute ci-in gen nuam ing. In ah Sia Pau Khai in ah bang na gen hiam cih leh, Sia Pau Khai in ah i nute i nawi i tep pen amau i thagui tha sung khempeuh a nawi ang paikhia, tua tha teng pen a hup kik ei a tate hi hang ci. Khatvei ciangin ah ka nu zong hiah amah zum nasem tunapi uh khat hi in ah, bang suna cina zong cing ding, cina kem ding, en ding, cina tam hun om ding, a tawm hun om ding. In ah kei neu lai thu dan in ah gen hi leng, inn hong tun hun ciangin ah bang hiam cih leh, suna gim mahmah ding hi ta mah leh, suna cina hangin ah a lung khawng a so, a lung khawng a hoih loh hun, a lungsim a hoih loh hun, a heh hun khawng om ding hi ta mah leh, inn hong tun ciangin ah bang ci hiam cih leh, na gil a kial hia, nawi kong pia dia ahi zong, tua kong hihsak dia, tua kong hihsak dia, bawi, tua ci maw, tua na khua dam maw ci a kipan mate. I nute in itna pen en bangmah i theih lohna, i theih loh hun ma pek in ah i nute in hong na it khinkhian na hi gige. Ci-in gen nuam ing in ah, khatvei ciang deng a ka gen dan mah in ah, ka pate ka nute ciamnuih ing mate, ciamnuih ci. In ah tua ciamnuih lai pen, a ciamnuih masa, a pan masa pen kei hi mah napi ing. Ahi hang a thu hong hilh ciang a heh pen kei. In ah hih bang ci ding a, a heh cih ciang hih thu i ngaihsut theih hun ciang a heh pen kei hi kei. In ah khatvei ciang mah ka nu in thu hilh leh heh pahpah, kei bang heh pahpah thei in ah. Tua nu manphat zia gen ding ciang sia nu in hong seh kik ciang bang hiam cih leh, kei le kei a zong study bawl in ah, hih study ka bawlna tungtawn ah bang om hiam cih leh, nidang in ah hih dan a nute itna hi zong, pate itna hi zong, innkuanpihte itna pen tel khol lo. Tel khol lo, thei khol lo, ahi ding mah hi lel, nute nasep mah hi lel, pate nasep mah hi lel, ci a kipan mate, ngaihsun ziau kha thei hing. Khatvei ciang ei utna bekbek, nute in ci lian leh, nute khatvei tawng leh, en zong i dawng kik hun om, i heh hun om, hita phial mah leh, nute tua hong totna, aw bang hiam cih leh, hong taina, hong hilhna, hong deihsakna, thu hong hilhna pen bang a, bang ci ding hia, ei a dia i nuntakna lampi hi ci-in gen nuam ing. In ah, nute in ah, nute in ah ci ciangin ah, nute pen, kei bang Lai Siangtho sungah mate, Samuel i nu Hannah tawh a tehkak hi ziau. In ah Samuel masa a lian 2 a neu 19 sungah bang hiam cih leh, Samuel nu a pasal tawh kumsim biakna pia dingin a pai toh ciangin, ama adingin puantual neu khat bawlin kumsimin ama kiangah a puak hi. In ah, ka gen nopna bang hiam cih leh, hih tengah zong nute itna i gen ciangin ah, hih bang ci ding hia, khangno sungah hi zong kuakua zong zum nasem, nu le pa tawh kikhen a zum nasem a, hih tak a pai zong tampi tak om ding hi hang. In ah ka gen nop in bang hiam cih leh, hia, nute in ah bangzah ta hong khual mate, nute in ah i neu tung pek pan hong cing kem in ah, nute in ah hong cing kem in, hih dinmun, hih cia i phak theih nadingah i dinmun pen nute i hong itna hang, nute i hong thuhilhna hang. Khatveivei ciangin ah hong thuhilhnate i hehsuah ciang ngaihsun, sun kik le hang mate. Hehsuah, kihehsuah thei mah napi in, kiheh thei mah, bang ci ding, i sinso valval thei mah, kidawng mahmah nuam thei hi ta mah leh. Khatvei ciang tua, kei bang hi leh, siamah nun hih hun zang ding, hun tom gen ding seh ciang, study ka hih ciang nute itna ka tel semsem dan mah a. Tua dan study kul lo takin ah, nute in, aw, i neu tung pek pan mate, hih ci kep hi zen, tua ci kep hi zen, tua ci hi zen. Bangzah ta in ah ka nu it, a it huai hiam, bangzah ta in ah nute it kul hiam cih khat, tua gen nuam hing. In ah deng a ka gen Samuel masa sung, Samuel masa 2:19 sungah, Samuel pen Hannah i tapa hi in ah, Hannah in ah, Pasian kiangah thu ngen, thu ngen in ah, Pasian, sorry, Pasian in ta pia. A kamciam bangmah a, Hannah in ah Samuel pen Pasian kiang bang khat kei in ah, kumsim a puan bang khat hi ci ve. Tua ciang dek a gen dan mah in ah, hih tengah kumpi nasem tawh, khangnote bang hi zong, kumpi nasem tawh, hih tengah nu le pa tawh a kikhen a mi tampi tak om hi hang. Khatvei ciangin ah, a kilawm hi mah napi in i nute in bang ci kik zaw hiam cih leh, bawi, kha bei ta hi lo maw, na khasum na khom dia ci a kipan, kong khak thuah dia ci a kipan. Mate, tua nengnengte pan a hoihtak ngaihsun hi leng, i nu le pate zong sum na nei khol lo mahmah ding uh. Sum nei lua zong hi dih, a nei zong om ve, a nei lo zong om ve, tua sung lak pan in ah, tua kammal nono a kipan Pasian in itna mate, tua le Pasian in ah nute hong piak, nute hong itna ci ka gen nopna hi, nute itna kitel semsem ci gen nuam ing. In ah i nute pen, bang hiam cih leh tun kei bang Lai Siangtho sang kah ding dan a kithawi. In ah hih tak bang hun bang practical hong sin khol zen.